Okay. Yan. Dahan-dahan lang. Diba? Hindi na tuturuan ha. Dahan-dahan lang. Dahan lang. Okay. Yan. Ano na siya? May balancing na. Wala na. Sige. Oh, dahan-dahan. Sige. Kita. Ya. Iya, gini ya. Oh. Sige. Okay. Opo. Okay. Sedang mo na mag-unang burahin. Yung may tungkod. Para may tiwala si Babang. Okay. Lahat to. Kita. Okay. Oh. Sige, alin na eh. Sige. Oh. Tingnan mo kaya niyang pigilan. Okay, hiling kita. Dito lang tayo. Yung paliko, yung problema natin. Pag paliko, inaalayan. No? Okay, diretso. Okay, yan o. Okay. Paliko na. Pagliko, inaalayan pa yan kasi mahirapan pagliko. Ganyan lang daw. Wala, nandito lang kayo. Thank you, Lord. Pero kanina, mas malakas ka kanina na, Deda. May pagal na mo eh.